Bon, Lizig amañ a lavar d'e vamm a ya c'hwec'h vloaz mont da brenañ patatez nevez da di an amezog. Setu bremañ p'on gavet eno ar peizant a lavar dezhañ, ah, sed 'ta piv zo gavet amañ. Ya, va mamm a deus lavaret din dont aze da brenañ 20 patatez nevez, dek kilo ma keroc'h c'hoazh. Ha petra peho neuze, patatez bras pe patatez bihan? Ah, va mamm deus ket lavaret din petra da gemeret avat. Met bon, degas din neuze 20 patatez bihan, ar re zo skañv da zougen taoliañ. Saig amañ e oa 95 oa. Setu bremañ aet d'ober e izoù neuze e korn ar blasenn e-barzh e bourg. Hag ar paotr bihan dek vloaz a yoa en taol d'an hent e selle ouzh hag a lavare dezhañ Aet 'ta kozh hag ankounac'haet ez peus bontonañ ho pragoù? Digor an nor ganeoc'h? Ha Saig a lavare dezhañ Te 'peus daoulagad mat memestra là. Met gortoz a ra endra 'm eus da lavaret dit hañ. Endra 'm eus da lavaret din, douzh pelec'h out-te? An dour Lannuon aze e Bro-Dreger. Anavezet eo oa. Mat va faotrig, leun a draoù a peus c'hoazh da zeskiñ hañ. Kar ni amañ e Bro-Leon, pa vez marv unan bennak, a lesk atav digor an nor war an. Jalouiñ emañ un tamm yaouankoc'h oa, emañ da 84. O paseet e vuhez gantañ lavar neuze Ya, mestr lec'h pesk e-barzh en dour. Setu bremañ an doa deuet kaout poent e-barzh en e c'harr. E c'harr gleiz a yoa komañs klochal. Setu aet da gaout ar medisin. Hag ar medisin a lavar dezhañ, ah Jean-Louis, n'eo ket drol avat, gant an oad m'ho peus, ben an dra-se oa gozhni. Hag ar gozhni neuze a zo ur c'hleñved ha n'eo ket aes da bareañ. Ar gozhni, a lavar Jean-Louis d'ar medisin, c'hwi n'emaoc'h ket mat tamm ebet, poent deoc'h mont arre d'ar skol da zeskiñ ho micher. Kar ne gomprenan ket perak e vije poan e war ar gleiz ha tamm chati ebet war ar div. Koulskoude eo div memes oad. Bon, trugarez deoc'h.